Tere tulemast kuulema loengut seksuaaltervisest ja HPV-st. Loeng on koostanud MTÜ Emakas.ee koostöös doktor Terje Rauaga. Videos saate ülevaate meie ühingust, mis on emakas, HPV-viirus, PAP-test ja kuidas elada ilma emakakaela vähita. Mina kuulun naiste ühingusse Emakas.ee MTÜ, mille lõime märtsis 2007. Meil on 8 naist. Me teeme heategevuse korras tööd selle nimel, et Eesti naised ei haigestuks ja sureks emakakaelavähki. Oleme aastaid käinud suvetuuril, pidanud enam kui 100 koolis loenguid, astunud üles meedias üle 1000 korra ning korraldanud 2 sotsiaalkampaaniat. Kas te teleklippi Taavi Eelmaga Elusana oled ilusam olete näinud? Väga hea! Tahame, et ka teie olete sellest haigusest vabad. Selleks paari sõnaga täna ka räägime. Mis on emakakaelavähk? Emakas on naise siseorgan, tänu millele saab naine rasestuda ja sünnitada. Emakakaela asub emaka alumises osas. Emakakaelavähk on pahaloomuline kasvaja. Mis on HPV? Emakakaelavähki põhjustab viirus nimega HPV, ehk inimese papilloomviirus. See levib inimeselt inimesele. HPV-si on 100 erinevat genotüüpi. Kõik ei ole pahaloomulised. Näiteks tekitab HPV-viirus soolatüükaid kätel ja jalgadel. See levib pealmiselt sugulisel teel, seega on mehed ka seotud. Nad kannavad seda lihtsalt ühelt naiselt teisele. Seis Eestis umbes 160 uut emakakaelavähi juhtumit iga aasta. Umbes 70 naist sureb iga aasta emakakaelavähi tõttu. Emakakaelavähk on nooreneva haigus. Kuidas sina nakatud HPV-ga? HPV levib kokkupuutel seda viirust kandva inimese naha- või limaskestadega. Viirus ei levi suudlemisel ja vere kaudu. Tavaliselt on HPV nakkus nagu nohu. See põetakse läbi, kuid mõnel ei saa immuunsüsteem sellest võitu ja siis on see probleemiks. Oma eluea jooksul on ligikaudu 60-70% inimestest olnud HPV kandjad. Seega mitte minna ka kohe paanikasse. Põhiliselt nakatuvad noored, seksuaalselt aktiivsed inimesed vanuses 15-24 aastat. HPV-ga võivad nakatuda võrdselt nii mehed kui naised. Sagedamini saadakse viirus juba esimese 3 aasta jooksul peale aktiivse suguelu alustamist. Mis soosib HPV-viiruse levikut? Suguelunditel oleva HPV-viirusega nakatutakse vahekorras olles. Mina ei saa teile öelda, kui vara tuleks seksuaalelu alustada, küll on aga soovituslik seda teha mitte enne 17. eluaastat, kuna immuunsüsteem pole veel piisavalt tugev. Liiga palju partnereid. Sinu partneril on liiga palju partnereid. Abordid, ka rasedus, teiste suguhaigust olemasolu, klamüüdia, genitaalherpes, põletikud suguteedes, alkohol, suitsetamine, elustiil, peod ning ulakused. Kuidas areneb HPV-viirus? Oletame, et olete 18 ning saate HPV-nakkuse. Enamikel juhtudel nakkus taandub, kuid võib juhtuda, et nakkus jääb püsima ning tekib vähielne muutus. Kuid ka sellisel juhul, kui te olete sattunud siia 10% hulka, võib vähielne muutus ning nakkus taanduda. Soodustavatel tingimustel aga võib vähielsest muutusest välja areneda emakakaela vähk ning seda keskelt läbi 15 aasta jooksul. Kuidas siis aru saada, et sul on HPV? Vastus on väga lihtne. Ei saagi. Enamasti ei põhjusta HPV mingeid kaebusi ega haigusnähte. Kõige sagedamin inimesed ei teagi, et neil on HPV. Seega levitad sa seda julgelt edasi ka oma seksuaalpartneritele. Emakakaela vähi peitaeg on kuni 15 aastat. Meie ühing tahab panna südamele, et alustades seksuaalelu, tuleb regulaarselt käia naiste arsti juures ja nii eluaeg. PAP-test määrab ära, kas sul on HPV-viirus või mitte, ehk siis rakulisi muudatusi emakakaelale. Kui PAP-test on positiivne, tehakse HPV-test, mis näitab, mis tüvega HPV-viirus on. Kokku on neid ligi 100. PAP-test on tavaline ja valutu uuring. Juhul kui PAP-testi tulemused näitavad, et emakakaelal esineb rakulisi muudatusi, on oluline jälgida arsti nõuandeid. Kuidas elada nii, et ei jääks emakakaela vähki? Ära alusta liiga vara suguelu. Kasuta kondoomi. Räägi haigusest vanemate inimestega, kes teavad sellest. Naine, kui alustad suguelu, käi aastas korra naiste arsti juures. Mis me siis kokkuvõtteks täna kuulsime? Emakakaela vähk puudutab ka sind ning seda juba enne suguelu alustamist.
Emakakaela vähki põhjustab HPV-viirus. See on esimene vähk, mis on ennetatav ja ravitav, sellepärast, et teatakse selle põhjust. HPV-viirus saab ennetada, külastades regulaarselt naistearsti peale seksuaalelu alustamist. Vaktsineerimise osas pidades nõu oma arstiga. Räägi emakakaela vähist oma ema, perearsti, naistearsti või muu lähedasega. Võid lugeda ka www.emakas.ee.